Saluton, kai bonvenon al nia Zamenhofa medito numero 62, kai ni daurigu la esploron de la filosofio hilelismo fare de Zamenhof. Do, restis ancora multae demandoi, kai duboi, kai aferoi meditindai, prigi, sed antau ol meditini devas coni quelcain basoin. Cae ecte la sama texto Dogmoi de Hilelismo numero 3, ci foie pagio 35, Zamenhof en citiu tre densa texto facte, diras alian interesan aferon. Li prescribas la estontezo quiam e hilelismo estos acceptita. Nun, ciam cio ceni vecigas al nova vivo, ciam la societa conscienzo comenzas doni signoin de sia existado, ni diru socia ne societa nun, ciam aperas espero che anstatau premantoi cae prematoi ni eble baldo havos nur homoin cae regnanoin, intercitile cae piednoto du, estas attentinde che tiu ci linioi estis vercitae dum la unua revolucion Ruslando en la jaroi 1905-1906, noto de No Nekrasov. Nun, por ni, pli ol por ciu alia nazio, cae tiu ni estas la Ruslandanoi, au Rusujanoi, estas necesse fixi definita in politica religia in dogmoi, qui donus la eblon al cio regnano de nia diversgenta patruio, vivi en plena pazzo con ciui alie regnanoi, ne altrodant al ili per raito de pugno, sia in pure familia in idealoin. Do Zamenhof timis che la revoluzio en Ruslando povu porti al rusigio facte, en la senso de pusho de la russa viv maniero alla lia gentoi qui vivis en Ruslando tiu tempe. To tio estas uno la problemo e facte de la imperioi. Ni estas antaŭ la unua mondmilito, do multaj grandaj ŝtatoj havis multaj gentoj kaj gentojn kaj religiojn. Cae tio facta esis problemo por Zamenhof, char li diras che oni devas consideri la homo in homoi, ne premantoi cae prematoi, lau la, ne diru, etna origino au religia apparteno nun tempe. Cae li vere substrecas la vorto in homoin cae regnanoin. Do regnanoin en tiu tempum la plei multo de la statoi estis regnoi, cae doni povas, ni diru, actualigi la vorton kiel civitanoin. Do, mi pensas che la baso de hilelismo estas la senso de apparteno al civitanezzo. Io, kiu similas eble alla Romia imperio. Do, estis quiam la romianoi estis cives romanus, do romianoi facte, ili havis quelcaen raiton. Cae tioi estes sendependai de la religio cae de la genta appartenezzo. Apparteno. Cae do, mi pensas che ni povas compreni quiom la medito nu estu, che quiu grado ni consideras grava la appartenon al iu stato, crom l'appartenon nazio. Ciuni definas nin cefe ciel civitanoi,
Aŭ ne, ĉar ĉi tio estas la tuta esenco de hilelismo, almeno en versio 1906. Ĉar Zamenhof diris ĝuste tion. Kaj tio estis malnova ideo fakte el la Romia Imperio, do klasika ideo de la klasika penso. Kaj post la kristaniĝo ĉio ŝanĝiĝis. Kaj kompreneble post la romantikismo ancora de nove la fero ŝanĝiĝis kaj en tiu momento kiam ek starigis revolucio por detrui la imperioin por doni rajtojn al nacioj kiel grupoj Zamenhof tute iris en kontraŭan direkton. Ĉar li ne diris ke oni devas sekvi la ideon de la nacioj, sed malsekvi ĝin fakte, ĉar tio estis tro danĝera. Nu, ni pensu pri nia intima aparteno al la civitanezzo de niai statoi, cae ancao de, in mia caso, de Europa Unio. Ciarciu, tio esas grava en mia generala identezzo, ni povas extarigici tion demandon al ni. Do, ni cun meditu, cae gis morgao, cae restas nur por diri ciel ciam, antauen, sen fine.